Tiprasa Accord চালু করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Funding দিতেই হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। We want justice. Justice, justice. We want justice. Justice, justice. High, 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 high. Manik Saha, high, high. High, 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 high. No scrap, no rest. No rest, no rest. No scrap, no rest. No rest, no rest. করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। 125 amendment bill হচ্ছে না কেন? ত্রিপুরা সরকার জবাব দিতেই হবে। দিতে হবে, দিতে হবে। তাইলে গতি ছাড়তে হবে। ছাড়তে হবে, ছাড়তে হবে। তিপ্রাসাদের নিয়ে খেলা চলবে না। চলবে না, চলবে না। Hingke hate mosaliya chini rally khaira darchi. ধন্যবাদ সকল মিডিয়া বন্ধুদেরকে। আমরা আজকে, আপনারা হয়তো জানেন যে 2-3 দিন আগে আমাদের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী ডক্টর মানিক সাহা মহোদয় ওনার একটা স্পিচ দিয়েছেন যে তিপ্রাসাদের ককবরক স্পিকিং যারা স্টুডেন্ট রয়েছে, তাদেরকে ব্যঙ্গ করে উনি অনেক কথা বলছেন যে তারা, ওনার কথা মতে উনি ককবরক যে ল্যাঙ্গুয়েজ স্পিকিং যারা স্টুডেন্ট রয়েছে, ওনাদের যে দাবি বহু বছর পুরনো, রোমান স্ক্রিপ্টে যারা তারা এক্সামে লিখতে পারে, সেই দাবি উনি নাকচ করে দিয়েছেন। আমরা সমস্ত সোশ্যাল যারা, সিভিল সোসাইটি যারা রয়েছেন, আমরা যারা পলিটিক্যাল পার্টি যারা রয়েছি, সমস্ত political party, civil society, আমরা স্টুডেন্টদের সঙ্গে রয়েছি। যারা ককবরক স্পিকিং স্টুডেন্ট, যারা বহু বছর ধরে দাবি করছে যে তারা যাতে রোমান হরফে, ইংলিশ অক্ষরে যাতে তাদের পরীক্ষা এবং পরীক্ষা হয় এবং প্রশ্নপত্র এবং উত্তর যাতে ওনারা দিতে পারে, সেই দাবিতে আমরা আজকে সমগ্র ত্রিপুরা রাজ্যের সঙ্গে লংতরাই ভ্যালির অন্তর্গত আমরা ময়নামা বাজারেও একটি মশাল র্যালি আয়োজন করেছি। এটার মশাল র্যালির আয়োজনের উদ্দেশ্য একটাই, আমরা আমাদের যে ককবরক স্পিকিং যারা স্টুডেন্ট রয়েছে, তাদের যে ডিমান্ড, রোমান হরফের দাবি, সেটা দাবি যাতে ত্রিপুরা রাজ্য সরকার অতি সত্বর পূরণ করে। আর যদি এই দাবি অতি সত্বর পূরণ না করে, আমরা সমস্ত political party, civil society, আমরা আগামী দিনে আরও বৃহত্তর আন্দোলনে যেতে আমরা প্রস্তুত রয়েছি। Tamoni bagwi doka twi lai himbo to himlai justice khlai. Belai kheno sari kaham nangno media je rok ri phai manda. Norok saimano bigoto chwng Tripura hasteo chwng je bukung bara je Kokborok sai tongnai. Omono twinai chini bhasani jeta lipino twinai onek kok banglaimani kwdwkma salai phai. Haiphano Tripura hasteni chwng sudu tini kwtal khaiya. Thanai bisirbo chwng nukha, Roman horoscope-no twinai, chini borok, chini lipino chwng Roman script bai khainai, swijagwi jate proshno potro sapogwi nai chwng mannai ya. Amtwi hai dirgho din je chini jati. Dirgho 25 bochor Bamfront tongphuru obo twinai onek chini andolon ebong sanmung tongmani. Haiphano borok bastobayon twi maliya. Tini BJP sapango phaibo, obo twinai bahut chini kwbangma kebengma nukjakha. Sal kisa swkang chwng nukha, o jaga chini Tripura hani je Mukhyamantri Chief Doctor Manik Saha jebhabe kok sakha. Norok nukha thanai kisu din sal swkang Agartala ni bini kaisa joining program o bo je kok tisai sakha je Tripura hasteni je somosto Kokborok je thanai bongni nijiswo lipi swnamwi maya, haiphano phatar hani buini bidesi bhasano se hire khai tubunai bongni bhasano rupayon khaina bagwi chesta khlai tongo. Ah jaga phunuk kha taisa haino hai chwng hai jonojatiyo bwsani bongsodhorni bwsa wngwi nai Chakma je jati bongni lipi tongo, horop tongo, borok hai khe norok bo khlai di. Obo sombhob ya je buini bhasano hire khainai Tiprasani Kokborok bhasa Roman script khainani abo bo rwna riya. Amtwi hai bo belai khai sitrama eba apottijonok kok samani bagwi nai chwng tini sara Tripura haste gwnangwi nai chwng kha dukho tini kha rili moshal misilni madhyome chwng tini obono oti sottor jahate chwng chini borok, chwng chini chamung chwng chanai, chini kok chwng sanai, chini bhasano sa bai, bo script bai chwng khainai, bo lipi bai bebohar khainai, abo nirdaron khaijaknai chini, chwng Tiprasarok chini. Aboni bagwi chwng sakha, chini bhasha lipi tongthung kwrwithung, chwng jetaka Roman bai, Roman horop bai jokhon khaijaknai, tokhon chini bhashani, chini borokni kokni kokthai, swimung, bibhinno rokom kok swithani Roman script bai chwng suddo khai chwng uchcharon phaio. Jar karone chini borok rok sara Tripura hani je chini borok rok chwng obono naio je Roman script bai chini lipi toiri wngthung. Kintu obono bo bapotni jora kok saka sei dino aboni protibade chwng tini oro sara Tripura ni logi twinai chini Longtrai ni Moinama bazar hati o chwng mosal twi twi. Lai thangnai jora rogo bo kwbangma jorao lahar him bothol himlaiwi, luka twilaiywi, obo hai kheno justice sanlaimani yagulo tini norokni je him bothol himwi norok himlaimani justice sanlaimani bwswk jora twi implement wngno wngya khe bo samungo thepajakno hwnwi uansuk. Kwbangma to chwng khaikha hai phano khaimang khaimang chwng obono sakha je chwng andolon jotokhon chini je raida nino twinai je lipi no kok khlainai, sudu lipi ni kok simi ya, sara Tripura hani chini borok ni onek chini customary law se arombo khlainai, bibhinno chini jeta manthai onek kisu chini right tongmani abono bo rwjak ya. Habini bagwi nai chwng choya khaino tini je chwng uansuk laimani sudu political bai simi ya, aboni bagwi sara Tripura ni chini jara Kokborok je bhasha bhashi je tongnai rok chwng social worker ni madhyam bai wngthung, politics madhyam bai wngthung, samajik bebostha ni wngthung, NGO ni maphor bai wngthung, chwng abo choya khai tini khalai ma tongo. Asa khlaio chini o choba ni bisingtwi bo kaisa sara mannai wngya hwnkhe chwng agami dino sudu o mosal ni simi ya chwng somosto Tripura hao chini manthai no manna bagwi chwng onek kisu choba andolon ma khlainai.